Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para pendengar yang dikasihi sekalian, sempena dengan PKP yang sedang kita lalui akibat daripada coronavirus ataupun COVID-19 ini, di sini saya ingin mendatangkan beberapa maklumat, mudah-mudahan ianya memberi manfaat kepada kita bersama. Yang pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam suratul Isra ayat 59, "Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa." Yang bermaksud, dan tidak kami utuskan tanda-tanda kebesaran kami melainkan untuk menakutkan. yakni untuk menakutkan hamba-hambanya daripada melakukan dosa maksiat, sebagaimana ditafsirkan oleh sebagian ulama, dinyatakan dalam tafsir Safwatut Tafasir. Ayat-ayat Allah itu ada yang ditafsirkan sebagai ayatun kauniyah, tanda-tanda kebesaran Allah yang berlaku di atas muka bumi, seperti contohnya gempa bumi, guruh dan kilat, gerhana matahari dan bulan, termasuk wabak-wabak penyakit yang tersebar. Sayyiduna Qatadah radhiyallahu anhu berkata, sebagaimana disebutkan dalam tafsir At-Tabari, "Inna Allah yukhawwifun nasa bima sya'a minal ayati la'allahum ya'tabiruna wa yarji'un." Sesungguhnya Allah menakutkan manusia dengan apa yang ia kehendaki daripada tanda-tanda kebesarannya. Mudah-mudahan mereka mengambil pengajaran dan mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni bertaubat dan menghayati ajaran Allah Subhanahu wa taala. Tafsiran ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah As-Sajdah ayat 21. "Walanudhiqannahum minal 'adzabil adna dunal 'adzabil akbari la'allahum yarji'un." Dan sesungguhnya kami akan merasakan kepada mereka itu azab yang lebih dekat sebelum azab yang lebih besar, mudah-mudahan mereka kembali. Maksud azab yang dekat itu menurut tafsiran sebahagian ulama ialah musibah-musibah keduniaan dan penyakit-penyakit yang berlaku di dunia, supaya mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah mendatangkan tafsiran itu di dalam ketika mentafsirkan ayat tersebut dalam tafsirnya Tafsir Al-Qurtubi dengan menyatakan, "Masaibud dunya wa asqamuha mimma yubtala bihi al-'abidu hatta yarji'u." Musibah-musibah keduniaan dan penyakit-penyakit yang berlaku di dunia yang diuji akan hamba-hambanya supaya mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara hikmah besar daripada kedatangan wabak ini ialah supaya kita sebagai hamba Allah bertambah rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengawal diri kita daripada melakukan perkara yang berbentuk dosa, sesuai dengan doa yang diajarkan oleh Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi, "Allahumma qasim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik." Ya Allah, berikan kepada kami rasa takut kepada Engkau yang menghalang kami daripada melakukan segala dosa maksiat terhadap Engkau. Dan sesuai dengan hadis riwayat Imam Al-Baihaqi di dalam Syu'abul Iman dan dalam kitab Dalailun Nubuwah dan dalam kitab Al-Musannaf Ibn Abi Shaybah, sebuah hadis yang berbunyi, "Ra'sul hikmati makhafatullah." Ketua kepada kebijaksanaan itu ialah takut kepada Allah. Orang yang takut pada Allah ialah orang yang bijak dan diberikan kebaikan yang banyak, sesuai dengan firman Allah, "Yu'til hikmata man yasha'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira." Diberikan hikmah kepada siapa yang ia kehendaki, barang siapa yang diberikan hikmah sesungguhnya ia diberikan kebaikan yang banyak. Dan daripada apa yang berlaku, kita diajar untuk mengamalkan beberapa amalan yang mudah-mudahan kita diberikan kesejahteraan. Amalan yang pertama yang saya nak sebut kepada diri saya dan kepada tuan-tuan dan puan-puan
di antara azan dengan qamat setiap hari, isilah doa dengan memohon kesejahteraan kepada Allah. Dalam hadis riwayat Imam Abu Daud, At-Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibn Sunni dan lainnya, Nabi SAW bersabda, la yuraddu du'a'u bainal adhani wal iqamah. Tidak ditolak doa di antara azan dengan qamat. Imam Tirmidzi rahimahullah menambahkan satu dalam riwayat itu, sahabat bertanya, qalu famadha naqulu ya Rasulullah? Apa kami nak baca ketika azan dengan qamat wahai Rasulullah? Nabi SAW menjawab, salullahal afiyata fid dunya wal akhirah. Mohonlah kepada Allah kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Maka di antara azan dengan qamat, kita isilah dengan memohon kesejahteraan. Sekurang-kurangnya, Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah. Riwayat Imam Abu Daud, ya Allah, sesungguhnya kami mohon kepada Engkau kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Ataupun doa yang sering kita dengar, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepada Engkau keampunan, kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Dan di dalam sebuah hadis riwayat Imam Tirmidzi disebutkan yang bermaksud tidak diberikan kepada seseorang dengan satu pemberian yang lebih baik setelah diberikan keyakinan itu, melainkan diberikan al-afiyah, kesejahteraan. Maka mohonlah kesejahteraan di samping doa-doa yang lain ketika azan dengan qamat setiap hari dalam solat 5 waktu kita. Yang kedua, saya nak sarankan kepada diri saya dan sidang pendengar agar mengamalkan doa yang sering kita dengar beberapa hari ini yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud dan Tirmidzi. Ma min 'abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa'i kulli laylatin bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i وهو السميع العليم 3 مرات إلا لم يصبه شيء وفي رواية لم تصبه فجأة بلاء. Yang bermaksud, tidak ada seorang hamba yang membaca pada pagi setiap hari dan pada petang setiap malam, Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim, sebanyak